bayu, irigit tamu king kapagmasusyan ning Banal a Eukaristia. Kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Yabe tala pu karing panalangin tamu ring kapasalamatan. Barangay Masamat, altar server, Raming Mel Jimenez and family, Nestor Gloria Sarmiento and family, Brian Maxwell Braille Samson, Max Lita Cabi, Lisa Baluyot and family, Arlene Esguerra and family, Arnel Jane Cuyugan and family, Jessie Ellen Dizon and family, Henry Josie Sampang and family, Jimmy Magtira, Wela Tolentino and family, Roberto Mylene Roque and family, Alma Maniago Flores and family, Pia Ramirez, Winnie Tahara and family, Son Esguerra, Beatriz Heroso and family, Excel Reggie Bumagat and family, Betia De Jesus and family, Romeo May Bautista and family, Nelda Vicente Manalili, Vanessa Manalili, Ronald Marlin Limson and family, Sherwin Limson, Nestor Angie Bautista and family, Ireneo Basilio and family, Evelyn Gomez and family, Lito Marlin Basilio and family, Lorde Cuyugan and family, Jayden Cuyugan, Renato Beatriz Mata. Personal intention pu, Mayor Teddy Tumang and family, Rachel, Michael, Paul Marie, and Gabriel Marie, Juliet Tayag, Lani Alegria, The Samsons Studios, Ian Katrina Jane Ordonye, Myla Faye Baluyot, Jewel Gonzalez, Nel Gonzalez, Francisca Garcia, Teresa Jomar Macabali, Christine Raquel Cuyugan, Raymond Jonalyn Pascual, Arwin Tiglao, Jennifer Jalen Quinn, and Janelle J. Vergara, Alfred Alam, Vince, Vanessa, Gian Montano, Allen James Roque, Nicole Dizon, Aldrich Simeon, Noel Tayag, Bernadette Vital, Princess Gorospe, Michael John Bautista, Gloria Sampang, at para king safe travel na pung Edna Esguerra. Ding pung mag-birthday, Reyna Tayag, Herminildo Flores. Yabe tala naman pu king panalangin tamu ding kaladua da ri Jesus Montano, Alfredo, Alejandra Ligaya, at Renante Gomez, Maria Torno, Bernardina Quizon, Attorney Avelino Gorospe, Luis Badora Jimenez, Magno Catalina Supan, Gloria Maniago, Francisco Tayag, Policarpio, Andrea, Jun Tayag, Elisa Onofre, Atelano, Oliva, Jesus Atienza, Antonio Leoncia Atienza, Jose Junior and Senior Magtira, Juanita Nicolas Cunan, Dominga, Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, John Emmanuel Montano, Romulo, Gloria, Enatina Faith Gamboa, Enrico Yumul, Eleuterio, Lutgarda, Leoncia, and Loriano Esguerra, para karing sablang kaladua king purgatoryo, Danilo Sampang, Arnel Napao, Federico Elisa Amin, Pacifico Flores, Ander Estrada, John Kisin Simbilo, Arnel Jose Fabian, Emerenciana Baluyot, Ricardo Junior Lopez, Celestino Luzviminda, Wilfredo Wilson Placido Adelaida, Benjamin Reyes, Pedro Juanita Sunga, Maridi Gomez, Elvira Calbang, Renato Carreon, Domingo Rosita Malang, Angelo Cuyugan, Aniano Heroso, Fernando Timbang, Efren Heroso, Cory Lisa, Levi Lorenzo Lapus, Martina Ocampo, Timoteo Ocampo, Lucia Quizon, Alfredo Quizon, Ernesto Adelaida Panlilio, Monica Avelino, Mildred David, Roger Maniti, Sari Vital, Cesar Felicitas Vital, Jesus Ernesto Edilberto Gonzales, Florentino Bondoc, Ruben Gonzales, Maximino Gomez. Abe-abe ta pu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Kaniting misa, yabe tala naman karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Munang dili, isundu tamung manalangin para king kapupusan ning gera malilyari karin king Middle East. At ipanalangin tamu naman ing kekatamung sarili anting metung a parokya, mananu na sanang talakaran tamu ing misyun a pagkatiwala ning Dios kekatamu. Panalangin tamu naman ing alang anggang kapaynawan para king kaladua nang safe. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Miras tana king tauli nang aldo ning kekatamung pamagsadya, king pamagmasusi king kapiestan ning kekatamung parokya. Ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, king katahimikan, ganakan tala ampon sisian ding kekatamung kasalanan, at manyawad tamung pakalulu at kapatawaran king kekatang malugud at mapamatawad a Dios. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigupu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, saupan mu keng tupad king kekang kaburian, ban mulad ya ing kekang banal a Iglesia, at lalung maging tapat king pamanyuyu keka. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu pu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Meko la king bunduk ning Hor ding Israelita, tintunan de ing dalan papunta king dagat da ring timbu, ban alisyan de ing Edom. Dapot mainip la ring Israelita king pamaglakbe ra. Inya migsalita lang laban king Dios at kang Moises. Leko mu kami wari Ehipto, ban pamaten mu keti king disyertu, nung nu alang pamangan at danum? Sinawa na kami kaniting alang kwentang pamangan. Inya peparala yang kamandagan a ubingan ning Ginu, at penuktuk da la ring Israelita. Dakal la mu rin ding mate karela. Inya lepitan de ring Israelita i Moises at ngara, "Moises, mikasala kami king Ginu at keka. Inyang migsalita kaming laban king Ginu at keka. Aduan mu king Ginu, ing ilako na la sana reting kamandagan a ubingan." Inya menalangin ya i Moises para karing tau, at nganang mekibat ning Ginu, "Gawa kang ubingan a tangsu, kaybat, ibili me king metung a asta, ban e ya mate, potang akit ne ning ninumang metuktuk ubingan." Inya ginawa yang tangsung ubingan i Moises, at binili ne king metung a asta. At e ya mete ing ninumang metuktuk ubingan a kamandagan a linawe kaniting tangsung ubingan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, mirasa ing keka ing aklis mi. O Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Pakiramdaman mu sana, O Ginu, ing panalangin mi. Mirasa king arap mu ing saup a aduan ku. E mu ku sa lalakwan neng atyu ku king kagulwan. Sayingsing ku, keka sanang pakiramdaman, at potang keka mamaus ku, agad mu ku sanang pakibatan. O Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Pitakutan de ring bansa ing lagyu ning Ginu, at ding sablang ari king yatu, pitakutan de ing upaya na. Potang italakad neng pasibayu ning Ginu ing Sion, ipakit na ing degulan na. Sayingsing da ring misasakitan, keyang pakiramdaman, at karelang panalangin, keya pansingan. O Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Isulat yu para karing daratang a lahi ing depat ning Ginu. Ban pati ding e pa mibait munye lang kapurian king Ginu. Karin ketang santuario na banua, ing Ginu tinando ya. Ibat banua ing yatu linawe ne. Ing sayingsing ding makasukul dimdam na, at ding miatulan mate, gewa na lang malaya. O Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Aku ing sala ning yatu. Ing tutuki kanaku e ya lumakad king dalumdum, nune mikasulu yang mabie-bie. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, sinabi nang Jesus karing Pariseo, Aku mako ku, panintunan yu ku, dapot mate kayu king kekayung kasalanan. E kayu makapunta ketang nung nu ku munta. Ngara ring Judio, magpakamate ya kaya? Iti kaya ing sangkan nung bakit sinabi nang e kayu makapunta ketang nung nu ku munta? Mekibat i Jesus, ibat kayu keti sulip, aku ibat ku king babo. Ibat kayu king yatung iti, aku ali ku. Inya sinabi ku kekayu, ing mate kayu karing kasalanan yu. Talagang mate kayu karing kasalanan yu, nung e kayu maniwala king aku pin ya. Inya kitang da kang Jesus, ninu wari ika? Pekibat nang Jesus, aku itang sinabi ku na kekayu manibat pa king kapupurmeruan. Dakal ku sukat sabian at atulan tungkul kekayu. Dapot ing mitubud kanaku, tutu ya, at ing dimdam ku keya, ya mu ing sasabian ku king yatu. E ra aintindian king magsalita ya karela tungkul king Ibpa. Inya sinabi nang Jesus, potang ikwa ku yu neng tinas ing Anak ning Tau, kanita yu abalu king aku pin iya. At ala kung daraptan king sarili kung upaya, nune magsalita ku agpang king tiru na kanaku ning Ibpa. Kayabe ke ing mitubud kanaku, e na ku likuan magdili-dili, uling daraptan kung parati ing makayibie tula keya. Meniwala la ring dakal a mekaramdam karing bage a sinabi nang Jesus. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Adwa la pung puntu dening buri kung pigunaman tamu. Ing mumunang puntu, ibat ya king mumunang pamamasa, meyangu king libru ning Bilang. Ing kaduang puntu, ibat ne man king Ebanghelyu. Pigunaman tala pu deting aduang puntu. Atatandanan ku pa inyang seminarista kami, atin kaming metung a panalangin bayu mangan, metung ya pung kanta. Ing title na ning panalangin, Praise Him, Praise Him. Ngana pu ning kanta, Praise Him, praise Him, praise Him in the morning, praise Him in the noontime. Praise Him, praise Him, praise Him when the sun goes down. Oneng pung itang meging procurator mi, ita pung manibala keng pinansya na ning seminaryu, ing miyangu bie Monsignor Pablo Diaz, midistinu ya pu king Minalin. E wari king Minalin, dakal lang puproduce ebun. Uling ibat ya karin, oyta, at na keng karakal a ebun kanita king seminaryu. Oversupply. Inya ing milyari, alus aldo-aldo, ing ulam mi, ebun. Lagang ebun, piritung ebun, adobung ebun. Inya kayari mi pung mengading Praise Him, tuglungan mi ya ing kanta, ngana, Ebun, ebun, ebun in the morning, ebun in the noontime. Ebun, ebun, ebun when the sun goes down. O neng pung ating metung a pari king seminaryu, abalugbugan na ing kakanta mi, at ayalak na magreklamu kami uling mepurga keng ebun. At liba na kami at nganang migsalita kekami, "Kareklamu yu? O ba't e ko pasalamat? Atin kong ulam neng mamangan kayu, agyang ebun. Deng aliwa, ala la mang ulam. Ikayu, ebun na ing ulam yu, rereklamu ko pa." At kaybat nganang sinabi kekami, "Tandanan yu, ing taung masaingsing, ala yang akakit a masanting. Ing taung masaingsing, ala yang akakit a masanting." Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyung, kening mumunang pamamasang dimdam tamu, dimdam tala namang mig-complain, migreklamu, sinaingsing ding Israelita laban kang Moises at laban king Dios. Obat sinaingsing la, obat migreklamu la? Kasi masyadu nang makaba ing karelang lakaran libutad na ning disyertu, at mapagal na la. E mu ing mapagal na la, misayad na la pasensya. Inya pin siguru, iritabli na la, at danupan la pa, at mawala pang danum. Inya ngarang migreklamu kang Moises, "Leko mu kami Ehiptu, bang kanita dumanup kami keni king disyerto, at mangamate kami uling alang pamangan at danum kene?" Dimdam na ning Dios ing karelang reklamu. Inya pin, bang kanita e la mangamate king danup libutad ning karelang pamaglakbe king disyertu, dirinan na lang pamangan, dirinan na lang mana. At kapamilatan na ning metung a batu, dirinan na la namang inuman. Oneng, talaga sigurung likas lang mareklamu. Uling mepurga na lang mana ampong pugu, ngarang sinabi, "Sinawa na kami kaniting alang kwentang pamangan. Mayapang magbalik na kami mu king Ehiptu. Karin manganyaman kami batal." Ngening magkakasakit la papunta king labuad ning pangaku, bubulung la, rereklamu la, sasaingsing lang alang patugut laban kang Moises at laban king Dios. Uling masaingsing la, ala nong ikit a masanting. Akalingwan da na ing mangayap at makapagmulalang bage a gewa ning Dios karela. Inyang magkakasakit la king Ehiptu, inyang parusan da la ding tau Ehiptu, pagsamantalan, abusuan, inyang e no mibata, sinaingsing la king Dios. Dinaing la king Apung Ginu, ginulisak la, at dimdam na la ning Dios, kelunusan no ning Apung Ginu. Inya pin ginawa yang paralan ban itimawa na la. Binye ne karela i Moises ban manimuna king karelang pamitimawa, at meging timawa la. Ngeni, metung nong balen a malaya. At kaybat saupan na lang dinalakit king ilug a malutu, at inantabayanan na la king pamaglakbe king disyertu. Anti na ning dimdam tamu, dirinan na lang pamangan libutad ning disyertu. Uling masyadu lang masaingsing, akalingwan da ing masanting a daraptan na ning Apung Ginu karela. Akalingwan da ing kayapan at ganaka a pepakit ning Dios karela. Kaluguran kung kapatad, e wari neng kai itamu man masaingsing tamu at mareklamu. Alimbawa mu, keng obra. Ay, kapagal ko, karakal ku dapat gawan keng obra ku, overwhelming. E ku balu nung nanu ing iyuna ku. E ku balu nung nanu ing arapan ku. Ala na kung oras para king sarili ku. Pota namang ala tang gagawan, mainip na ku, ngata mu. Ala kung gagawan, ala kung obra. O kaya naman, potang tahimik, makainip, ngata mu. O kaya makapangaklak ing katahimikan. Potang atin namang mamasang pasyun, o kaya potang ating mag-videoke kareng kekang siping bale, kang e naman, ngatang magreklamu, obat e na la mu manahimik. Ay, ngata mu, kapale. Sana kauran na. Pota namang alang patugut mumuran, kukutang tamu, kapilan tuknang ing uran. Salang malpa, salang magadtu, magreklamu tamu. Bakit? Uling e tamu kontentu. E tamu akakit at apapakamalan ing mayap at masanting a malilyari king bie tamu. Kaluguran kung kapatad, ing panagkat na kekatamu ning tauling aldo ning kekatamung pamagnobena para king kekatang piestang parokya, yapin ini. Balikan tamu ing mangayap a bage a milyari kekatamu. At pansinan tala ring mangasanting at makapagmulalang bage a gagawa ning Dios king bie tamu. Bang kanita, imbes na saingsing tamu, mabiasa tamung pasalamat. Imbes na magreklamu tamu, pakamalan tamu ing nanumang pigkalub ning Apung Ginu kekatamu. Munta tamu pu king kaduang puntu. Inya pung babasan ke ing ebanghelyu, bigla kung akutang king sarili ku. Obat karagul at kalalam na tiwalang Jesus king Dios Ibpa? Obat libutad ding dakal a taung babatikus kaya, mangwestiyon kaya, manyira kaya, sasalangsang kaya, at ditak-ditak gugulutan de at lalakwan ding kayang dakal a talatuki? Akwa na pangasabi, ngana, kayabe ke itang mitubud kanaku. E na ku likwan dili-dili, uling daraptan kung parati itang makaibie tula keya. Obat e na penandaman na magdili-dili ya? Kenu na abalu ing malalam at matibe pamagtiwala king Ibpa? Ing pakibat, kang Mariang ima na. Uling, inyang ipamalita na ning Anghel Gabriel kang Maria, king iya ing pinili nang maging indu ning Talapagligtas, wa, mitakutan ya i Maria. Wa, megulu ya pamisip i Maria. Wa, melingasngas ya i Maria. Wa, mengutang ya i Maria. Ngana, makananung mapalyari kanaku ini, samantalang aku dalaga ku? Kabud sinabi ne ning anghel, king lilungan ne ning Banal a Espiritu, at anak ne ning Dios ing mibait keya. Bista man e na lubus aintindian nung nanu ing arapan na kayari nang tinangu, tinangu ya pa murin i Maria. Sinabi na, "Alipan na ku ning Ginu, malyari kanaku antimo ing sinabi mu." At kayari na nita, likwan ne kanu ning anghel. At kayari na nita, dakal na lang tuki-tuking hamun at pagsubuk ding inarapan at delanan na. Alimbawa mu, ing mumunang pagsubuk a inarapan na, agpang kang San Mateo, inisip nang Jose ing menabu ya king tete i Maria. Inisip nang Jose king atin nang minuna kaya. Inya binalak nang kawan ya na nyamung lihim. Meging talk of the town ya naman i Maria, kalupa na ning babaing Samaritana. At bigsu nyamung mete basibas batu i Maria, nung sakaling siplung neng Jose. Dapot, uling menalig ya naman i Jose king Apung Ginu, linele na ing kayang personal a planu. Dakal pang milyaring mangasakit kaya. Alimbawa mu, menganak ya king metung a lalabangan. Samantalang tau ya Judea i Jose. Nananu na la mu ding kayang kamag-anak, obat e de rugu tinggap. Uling isipan da pin, makarine ing milyari kang Jose. Isipan da, migtaksil ya i Maria. At kaybat, inyang mibili king panganib ing bie ning anak, uli ning banta nang Herodes, miglayunan la king Ehipto. At inyang daragul ya ing anak, melili ya king templo, migpalakwan ya, penintun de, at inyang ikit de, "Anak, obat gewa mu kekaming tatang mu ini?" Nanung pekibat na? "Obat penintun yu ku?" E da aintindian ing sinabi na ning anak. At inyang dagul ya, magmisyun ya, pelalung ding kamag-anak da, rineject de, at inaus de pang sirabuntuk. At dening lider king relihiyun, inaus de pang kampu nang Satanas, kampu nang Beelzebul. Dapot i Maria, menatili yang menalig king Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, inya siguru mebiasa ya namang migtiwala i Jesus king Dios. Kaluguran kung kapatad, nanu mang masakit at mabayat a arapan tamu, kalupa nang Maria at Jose, magtiwala tamu king Dios. Kalupa nang Jesus, manalig tamu king Apung Ginu. Uling ing Apung Ginu, kapilan man e na katamu lakwan, kapilan man e na katamu paburen. Inya, isundu tamung daraptan itang makaibie tula keya. Kaluguran kung kapatad, nung lumalam pa ing pamagtiwala tamu king Apung Ginu, mekad mabawas ing kekatamung pamagreklamu. Talakad ko pu. Kapatad, alang aliwang talapagligtas, nune ing Ginu tamung Jesucristo. Talang atake ya para king kekatamung kaligtasan at nga tamung manalangin, Ginu, miras sa keka ing aklis mi. Ulitan taya pu. Ginu, miras sa keka ing aklis mi. Ing kurus nang Kristo, ya ing pinili ning Dios, anting kasangkapan ban akamtan ing tagumpe babo ning kasalanan. Tanggapan de ngan sana ring sablang tau karing karelang pibale-bale at karing karelang pamibiebie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, miras sa keka ing aklis mi. I Kristo ngana, kayabe ke ing mitubud kanaku. Patnubayan no sa ning Dios ding sablang pamuntuk, ban apatatagan da ing katuliran, panlipunan, at kapayapan king sala nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, miras sa keka ing aklis mi. Dakal la ring e bisang salpantaya kang Kristo, anting Dios ampong taung tutu. Balikdan de sana, balang e mate, king karelang kasalanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, miras sa keka ing aklis mi. Ing beluan kang Kristo, ya ing suma ning tune reliyun. Tune taya sanang abalu ing Dios at ing keyang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, miras sa keka ing aklis mi. Tanggapan ne sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang mengayangu na king bie. Ipagkalam na sa ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, miras sa keka ing aklis mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, tuturu mu kekami ing ati ka king Ibpa, at ati kami keka, at ika ati ka kekami. Akilala da ka sana at aluguran, ikang mabibie ampon magari, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Kabang daraun ta ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta ta ing dalit king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu ngeni, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginung mapamakalulu, daraun mi ya iting ain ning pamakikasundu, ban keta patawaran mu la ring kekaming kasalanan, at antabayanan ding balisa ming pusu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti it karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasa ning kekang Anak, minye sikanan para ipasiag ning meto yatu ing pamangabus na karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung iapse mi karing kekeng dila, para king lugud mung mayupaya a meyakit kapamilatan na ning krus. King krus, mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus, migtagumpe ya i Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Banal ka Ginu, Dios kang mayupaya, mipnu ing banua, mipnu ing ligaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ding Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Pangasubli mung mebie kekami ang Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ining tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding gaganakan mi't ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka, ding kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ing Ibpa, pakiintindian no at pakiabutan ding kekatamung saingsing at reklamu. Keya abe-abe tamu ngening manalangin. Atyu banua, samban ya ing lagyu mu. Keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Manalangin tamu ngeni para king tune at manatiling kapayapan. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan, yang babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, deting banal a misteryo a pakirakayanan mi kaniting Eukaristia, gawan na ke sanang karapat-dapat magkamit king kalam ning banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Bilang kapasalamatan pu king kekatamung kura paroko, ing menimuna para king kasyam nang aldo ning Misa Novenario, palakpakan taya pu, Reverend Father Paul T. Velasco. Among, salamat pu king paganakang e masyadung masaingsing at panintunan ing mayap at makapagmulalang depatan ning Apung Ginu king bie. Mabiasang makuntentu, pasalamat at pakamalan ing pigkalub ning Apung Ginu. Pasalamatan tala naman pu ring barangay at organization a makatutuk ngening bengi, ring king Barangay Masamat at ding altar servers. At karin pung egana-ganang organization a mig-serve para king kasyam nang aldo ning Misa Novenario, salamat pu. Kaybat na pu ning kekatamung misa, agkatan da kayu pung makiabe para king prosesyun para king kekatamung fiestang parokya. Ulitan ku pu, kaybat ning misa, maganap pu ing kekatamung prosesyun para king fiestang parokya. At bukas pu para king aldo kafiestan, 5:30 pu ing magumpisa ing pamangadi king Rosario, at 6 PM ing banal a misa, panimunan na pu ning kekatamung Arsobispo, ing lubus kagalang-galang Florentino G. Lavarias, DD. Para naman pu karing schedule king banal a paruminggu, ing Domingo de Ramos o Domingo na pu ning Palaspas, king March 29, 2026, magmula at mabendisyun la pu ring palaspas karin king Divisoria Covered Court, lele na pu ning Jerry Rodriguez High School, 6 AM pu. King pung palaspas, Divisoria Covered Court, magumpisa pu 6 AM. At kaybat na pu nita, magprosesyun, magumpisa Covered Court Divisoria, papunta pu parokya, misundu pu ing kapagmasusyan. Antimo naman pu, king aldo nga ita palaspas, mika misa at pamamendisyun king Lakeshore Chapel, Saint John Paul II Chapel, 11 o'clock AM naman pu. At para pa pu karing aliwang schedule ning kekatamung banal a paruminggu, antabayanan taya pu ing kekatamung Facebook page, Parish of the Lord's Annunciation. Salamat pu. Talakad tamu pu at ikanta ing himno ning parokya. Buri ke pung samantalanan iting pamikatagun ban pasalamatan da kayu king siyam benging pamakisanmetung yu king kekatamung pamagsadya king kekatamung piestang parokya. Karing sablang mepagal, minambag king karelang kabiasnan, talentu, kagiwan ampong kayatinan, dakal pung dakal a salamat, at ing Apung Ginu e nang balang mabless king kekayung kayapan at ganaka. O kekatamu ngan pu, mayap a oras pu at dakal pung dakal a salamat. Pasibayu pu, kukumbiran da kayung makiabe king kekatamung prosesyun, marapat kayari na pu ning misa. At deta pung mepiling ganap anting apostol neng daratang a Maleldo, atin tamu pung makuyad pamag-aral ampong meeting neng daratang a Biyernes, March 27, alas 6 na pu ning bengi king Parish Hall. Dakal pung dakal a salamat. So, inform ta na la mu pu detang mepiling apostol. Salamat pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at magtiwala king Dios a makiramdam karing saingsing tamu. Salamat king Dios.